Моя изба. Моя изба є целком мала. Моя изба є целком мала. Nachádza sa vedľa spálne rodičov. Nachádza sa vedľa spálne rodičov. Keď vojdete do mojej izby, naľavo od dverí je posteľ. Keď vojdete do mojej izby, naľavo od dverí je posteľ. Pri posteli je stojan na lampu. Pri posteli je stojan na lampu. Na podlahe vedľa mojej postele je koberec. Na podlahe vedľa mojej postele je koberec. Napravo od dverí je skriňa. Napravo od dverí je skriňa. Naproti dverám je okno. Naproti dverám je okno. Moje okná majú výhľad do dvora. Moje okná majú výhľad do dvora. Na oknách visia biele závesy. Na oknách visia biele závesy. Napravo od okna je pri stene stôl. Napravo od okna je pri stene stôl. Na stene nad ním sú políc s mojimi učebnicami. Na stene nad ním sú políc s mojimi učebnicami. Moje hračky sú v krabici v skrini. Moje hračky sú v krabici v skrini. Naľavo od okna je malý stolík a na ňom televízia. Naľavo od okna je malý stolík a na ňom televízia. Шановні друзі, якщо ви бажаєте опанувати словацьку мову самостійно, то можете придбати самоучитель «Словацька мова без зайвих зусиль». Пропонований підручник призначений для всіх, хто бажає вивчити словацьку мову. При освоєнні матеріалу підручника досягається рівень знань, що відповідає рівню B2, тобто самодостатнє володіння за загальноєвропейською системою. Підручник складається з 36 уроків, кожен з яких містить дві частини: граматичну і розмовну. Усі правила викладені відповідно до сучасного стану мови. У багатьох правилах проводяться порівняння з граматикою та структурою української мови. До усіх граматичних тем наводяться вправи. Розмаїття розмовних тем, представлених у підручнику, досить широке. Аудіододаток містить тексти, діалоги та завдання по розвитку мови і її сприйняття на слух. Усі записи зроблені носіями мови. Даний підручник ви можете придбати, написавши мені на електронну пошту, яку ви зараз побачите, або знайдете її в описі під кожним відео. Отож, зичу всім цікавого та успішного навчання. Moja izba je celkom malá. Nachádza sa vedľa spálne rodičov. Keď vojdete do mojej izby, naľavo od dverí je posteľ. Pri posteli je stojan na lampu. Na podlahe vedľa mojej postele je koberec. Napravo od dverí je skriňa. Naproti dverám je okno. Moje okná majú výhľad do dvora. Na oknách visia biele závesy. Napravo od okna je pri stene stôl. Na stene nad ním sú políc s mojimi učebnicami. Moje hračky sú v krabici v skrini. Naľavo od okna je malý stolík a na ňom televízia.